Pesan sara' apa? Hah? Sara' apa? Apa? Tuh, deh, Pak. Viral PUBG. Ada copyright dong juga. Hah? Bro, copyright. Berada di Lapangan Bakti Rantepao. Nongkrong-nongkrong minum saraba sama jus alpukat. Kusimpan sound lagi, anu. Apa? Cek. Ayo. Udah. Jadi kan favorit. Rasa dulu gitu. Ari alun-alun to ne buda tu. Dia Enrekang istirahat setiap kelompok.